Governu apresia autoridade polisiál nia servisu ne'ebé halo apreensaun ba osan ho montante boot. Iha kuarta ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, simu orden husi Ministériu Públiku hodi prende osan lubuk ida iha armazén xineza ida iha Bidau, Massaur, Dili, tanba iha indísiu katak osan sira-ne'e falsu. Hafoin reuniaun Konsellu Ministru, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão bá diretamente iha Kuartél Jerál PNTL hodi haree osan ne'ebé autoridade polisiál prende. Kuandu reuniaun la'o hela, rona informasaun ne'e, i ne'e, primeiru ita-nia apresiasaun ba servisu intelijénsia Estadu ninian ne'ebé ke konsege deteta, i ne'e di'ak tebetebes, ita rekoñese katak ita-nia sistema servisu intelijénsia funsiona ho di'ak tebetebes. Foin rona, i rona informasaun ne'e, i señór Primeiru-Ministru hato'o informasaun ne'e, i ita akompaña nafatin, kontinua nafatin nasionál dehan katak kontinua fó ita-nia apoiu tomak ba servisu intelijénsia hotu-hotu, populasaun hotu-hotu tenke kontribui, i kontribui mós informasaun ba kualkér atividade ne'ebé kontrabandu, ita hato'o ba servisu intelijénsia para bele halo prevensaun i atuasaun. I atuasaun ne'ebé akontese ne'e kontinua hatudu nafatin sira-nia performance servisu intelijénsia ne'ebé di'ak tebetebes. Imi hotu akompaña desde tinan kotuk sira deteta servisu buat ida be jogu online, iha Oekusi, depois mai iha Dili, kontinua tan agora ne'e ho osan falsu. Ne'e hatudu ba ita servisu intelijénsia ida kredivel, forte, i ita tenke fó nafatin apoiu morál i polítika ba sira atu halo servisu di'ak liután. Tuir informasaun ne'ebé jornalista GMN asesa husi autoridade polisiál, kada kaixa ida osan dolar amerikanu 30.000 mak iha laran. Iha operasaun ne'e polísia halo mós identifikasaun ba sidadaun xinés na'in-tolu no sidadaun indonéziu na'in-ida, ne'ebé durante ne'e servisu iha loja Xina nian. Polísia asegura ona evidénsia sira-ne'e iha Kuartél Jerál PNTL iha Caicoli, Dili, hodi halo teste ba osan sira-ne'e tanba iha indísiu osan falsu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.